Shalom, i damkim tek hia? I Zogam khuapi Khalkha khua panin Cimnuai Christian Fellowship ten kong muak uh hi. Kei pen tu laitak CCF ah pawlpi a kem Reverend Ngem Khawm Niang hing. Cimnuai Christian Fellowship i cih pen tuma kum 50 lai-in Pu Khai Za Nang i veina le hanciamna tawh a kaihkhop i nu i pa, i pi i pu 34-te kithutuakin kithukimna tawh a na patkhiat uh kipawlna hi. Tuni-in a innin inn 300, a mimal 900 val le pawlpi tuamtuam 19 bang kipha ta hi. Hong tung ding 27 June kha, kum 2026 kigin ni pen ei Cimnuai Christian Fellowship te adingin ni thupi mahmah kum 50 i cin ni ding hi ta hi. Tua ahih manin hih kum 50 cin ni pen ahi thei zahin Golden Jubilee pawipi kham nuam i hih manin a gamla a nai-a om Cimnuai mipih khempeuh in zong hong lungdampihin nong uap tek nadingun ngaihna le zahtakna lianpi tawh kong sam uh hi. Kum 50 cin Golden Jubilee lungdamna tawh Nursery ci-in naupang pattahna ahi zongin sum le pai tawh kihuh ki-et noptuam phattuam theih nading ci-in Cimnuai ban tawh nasepna a tuamtuamte kibehlap thei hi. I Jubilee i bawlzia ding, i hunzekzia ding pen zingsang nai 8 le a lang panin Golden Jubilee phawkna inn thak dawl thum i lam inn thak honna tawh kipan ding hanga, nai 9 pawlin mualsuang honna zong nei to suak ding hi hang. Tua zomah nai 10, zingsang lam nai 10 pawlin Golden Jubilee lungdam koh biakpiakna kikhopna zong zom to suak ding le nitak lam nai 2 pan nai 4 ciang dong zong biakpiak kikhopna mah zong nei to suak dingin ah hun gelna kinei hi. Tua ni-a Jubilee pawipi hong pai a kuamah khempeuh tawh zing an, nitak an, Jubilee ankuang umkhopna zong neihkhop dingin gelna le kiginna kinei hi. Tua ahih manin kum 50 sunga Cimnuai Christian Fellowship ah a kihel ngei Zosuan tate khempeuh hitaleh, hih tangkona a za a kuamah khempeuhte in hih Golden Jubilee pawipi ah hong kihelin nong uappih tek nading uh zahtakna lianpi tawh kong zawn uh hi. Golden Jubilee pawipi i bawl theih nading le inn thak i honkhiat theih nadingin thungetna ahi a, neih le lam tawh ahi zongin gam sung gam khua pan hong kihel, hong lunghimawh, hong thasanpih a kuamah khempeuhte tungah zong pawlpi bup tangin lungdam mahmah hi ci-in lungdamna kong ko uh hi. Topa'n na piakkhiatna khempeuhte tung vuah a zah tampi-in thupha hong piaksak ta hen. Cimnuai tate Golden Jubilee nopna, daihna, damna, suahtakna, nuntak tawntungna thupha mimal kimte tungah hong tungsak ta hen. Amen.